Bożena Donners tak jak baba z babą. Grają Zuza, baba kole 50 w typie seks bomby. Ula, baba kole 50 w typie bomby, bez seks. Koko może mieć 40 albo 70. Nikt tego nie wie. Paulek, chłop kole 50, ślubny od Ule, w typie Jorka Clooney'a. Ula i Paulek siedzą w cugu naprzeciwko siebie. Paulek wygląda przez okno, Ula zagląda do Taszki. Kajo schowała te szkloki, przecież jak mi cukier sleci, to sam zejdę jak nic. Nic się nie śledzi. Ty się to wymyślała, że masz cukier. Teraz masz obsesję jakąś. Ale ten doktor... Ja wiem, co ci on powiedział, że masz wysoki cukier. Ale tyś mu nic nie powiedziała, żeś przed badaniem wrubała krepla i cappuccino. To był jeden mały krepelek. No, nie był słodki, prawda? A, bo ty się no napijesz, Paulek. Tyle lot po weselu, a ty się duś, głupi, i głupoty ci wełbie. Bez też mi tak przeje. A idź. Mam te szkloki. Bady lepiej bez okno, kajmy sum. Przecież my jeszcze z Katowic dobrze nie wyjechali. Kaj tam kołobrzeg. Że tyż jo się dała namówić na tym sanatorium tak daleko. Dzieckiem jeździli do Szczyrku i też było dobrze. No, ale mieliśmy srebrne gody. Mieli? No, dostaliśmy kieszynki. Dostali. Teraz będziemy się frygować, szpacerować. I obrałazić na lody i gofry ze szlagzaną. A czemu ino ty? Że za ty masz cukier? No wiesz ty co? Gofra mi zowiścisz, ja? I loda. Co, to Jołaszkę to żadnej nie mogę jeść? No nie, bo co z tym cukrem? A, to na zicher było skisz tego krepla. I cappuccino. Ja. My się, moja Ulo, rozumiemy. Tela lot po ślubie. Ty daj na dziubka, daj na pół. Wejdź i tam lepiej kajmy sum. No kamy sum, ty przeca maszynista badona droga. Podaj mi kusika, podaj dziubka. Powiedz teczki no szkoda. Ty się słodki. Bina drugą. Ula i Paulek stoją w recepcji i czekają na klucze do izby w sanatorium. Podłazi do nich jakoś baba. Koko. Fez wymalowano w złotych szatach. Witam nowych pensjonariuszy sanatoryja Muszelka. Słyszałam bez tufal, żeście są z Katowic. Ja mieszkam w Königshütte. No, na Chorzowie. Ale teraz kiżek jest więcej tukej, bo żek jest fest schorowano. Te doktory go dają tako do frelka, a tako schorowano. Nic nie zrobię, słabe gyny. Toż siada tutaj więcej niż w doma. No i każdy nowy musi przez nie przyjść, to znaczy je poznać. No mnie jest bardzo miło was poznać, ale teraz chcemy się trochę dychnąć, bo ten cuk fez nie wartko jechał i musimy się szybko legnąć. I no te klucze trzeba dostać. A nikogo sam nie widać. Zaraz ta dziążka z recepcji przyjdzie. A jak już będziecie fertik, to pytajcie o Koko. Tak na mnie tutaj go dają. Wiecie, że jak je moderno jak ta Coco Chanel. A w duma, że jest Gizela. Ale tego żadnemu nie profcie. Joże jest Ula, a to jest Paulek. Mój hop od 25 lat. Rozumia, że jest nie do ruszenia. Wydał o tym pamiętać. No. No nie jest naruszeniu. No, że twarde wywungy, jest zahartowany sztal, my nic nie rozumie, my nic nie ruszyli, no ja ślubno. Nie takich tutaj widziała. Ale macie jeszcze trochę czasu. Zobejrzyjcie się sanatoryjne życie. Gracie w karty? Tańcujecie? Tańcujemy, nie gromy. Czy to wybuchy, szpacerujemy? Ci od buchów najgorsi. Żadnego pożytku nie ma. Ale przyjdzie wam to po pierwszych tańcach. Co wy to prawicie, pani Koko? Ja po leku zaczynam żałować, że nie pojechał do Szczyrku na wywczasy. Obejrzymy. My się z Ulą damy rada i na tańcach, i na czytaniu. Widzę, że ta frela od kluczy już idzie. Do widzenia. Bina Czynciu.
Paulek i Ula siedzą przy stoliku, na nim flaszka wina, szolki z cappuccino i jakieś keksy. Słychać, jak grają jakieś muzykanty na żywo i fes fałszują. Coś im te śpiewanie nie wyłazi. Jo to strzymia. Najgorsze jest to, że do nas dryfuje ta całokoko, opieszono jabloneksym, a z nim jeszcze jakoś seks bomba na wysokich krąflekach. Zaroski z nami siedną i po ptokach. Doczekaj, Mubrela, ale słabo widzę, ale doczekaj, ale hobych ta seks bomba skońcnął, ty. No, witam. Widzę, żeście pociepli te wasze szpacyry i buchy i zleźliście sam na tańce. A ja mam dla was mały iberaszunk. To jest Zuza, która też przyjechała z Katowic. No ja, przeca Ślązoków to beleka i idzie znaleźć. Ale, przeca my się znamy. Ula, Paulek, to weźcie są. No dobrze my, ale ja nie wiem, czy my się znamy. Zuza, z matwizu, z ogólniaka. No, tego to żech się nie spodziewał, ale ty wyglądasz, Zuza, oby jak normalnie modelka. No ja, ta Zuza. Już cię poznową. Zuza na widok Kerry, połowa synków we szkole miała herc klekoty, a druga połowa maślane oczy. Ty też, Paulek, bo ja to pamiętam jak dzisiaj. Przesuń, to było dawno, ale nieprawda. Z tobą, że się łożynił, nieprawda. Siadaj, Zuza, siadaj się, bo sprawię, co tam u ciebie. Pani też, koko, no, zistnijcie się, kolenus. No widzicie, teraz macie spotkanie klasowe. Zuza nie była z mojej klasy. Nie. Ja tu z chłopem przyjechała, a nie na spotkanie klasowe. No przeca zawsze fajniście się je spotkać z kimś znajomym ze szkoły. Wiecie co? To ja idę, a wy się usprawiejcie. Dzisiaj przyjechało pora nowych pensjonariuszy. Muszę się nimi łociupinka zająć, bo łażą boroki i nie wiedzą co robić. Ja. No, to Zuzka, co tam u ciebie? No, znikłaś po szkole, poszłaś studiować jakieś rachunki, tyś była dobro z matmy. Ja, genau. Ekonomia, Recht. I pamiętasz, że mnie ku temu ciągło? A wy co, dawno po ślubie? No, pizło, 25 roku. I to jest nasza rajza poślubna. Jak poślubno, to co się nie skończy. Nie skorzy. Najważniejsze, co nam się udało. No. Bo duś coś tu ma w robocie, nie ma lek, jak się mu familia, trzeba duś w kalendarz kukać, a to do doktora, a tutaj dziecka jakaś odwieźć, a to do marketu skoczyć, tak, num leci. No, ale teraz mam całkę 2 tygodnie do mojej Ulki. Patrzą się na nos. No, ale Zuzka, ale godej, czy ja nie mogę mojej ślubnej żonie dać kusika przy ludziach? Możesz, Paulek. Możesz. A ja sobie już pójdę, bo widzę, że jest tutaj persona non grata. Jutro się zobaczymy przy śniadaniu, to może Ula będzie w lepszym humorze. Bina szwurtu. Ula i Paulek siedzą przy stole i śniadają. Widać, że Ula jest ducznie w Zuzie. Podłazi Zuza. No witam was. Mogę się z wami siednąć? Zjem i zaroski pójdę się fligować do spa. Idziesz, Ula, ze mną? No, ja nie wiem. No, to już idź. Przecież Zuza cię nie zeżere, no. Ja mam teraz rano masaż na te moje stare kości, a ty się idź. Zrób się, co tam chcesz, te maseczki, pazury, fryzury. No, byle będziesz zadowolona, dziubeczku, idź. No, Ula, nie daj się prosić. Idziemy zaroski, jak zjemy. Będziesz zadowolona, zobaczysz. No dobra, jak mnie tak namawiacie, no dobra. Idę z tobą, Zuza. Do stoła podłazi Koko ino w badymantlu.
przysiadał na jednym półżytku na stołku, nalewał się tyju do szolki. No jak tam, moi roztomili? Pobawiliście się wczoraj wieczór? Posprawialiście o starych czasach? Wiecie, ja miała takie branie, szłapy mnie bolą, bo mnie te wszystkie seniory obtańcowali. Dzisiaj ino zjem i ida nazad w bety. Ja, wybawiłam się za wszystkie czasy. No richtig, to była taka zabawa, żeby da ją wspominać aż po grób. Proszę cię, no Ula, już nie byś tak zło. Kończ jeść i zbieraj się do tego spa. No. Do spa? Jo, bardzo polecam Romana. On tak masuje, że jest jak bogini, jak od niego wyłaża. Zresztą to chyba widać. Żadnego Romana nie ma. Do Romana to Joczek pójdę na masaż do Romana. Dziękuję za śniadanie. Z tobą my idziemy. Nie do Romana. Do Romana? Nie do Romana. Ja. Bina piątą, Ula i Zuza z badytuchami na łebach siedzą we fotelach, z ogórkami na oczach, zielonym krymem na gębach. Jak, Ula? Już ci te złości całkiem wylazły? Spa to jest to, czego trza każdej babie. A już na zicher jak motela lot, co my? Może rekt. A już mi lepiej, ale wiesz. Ja wiem. Durś, żeś je z nami zło, że je tukej, bo ci mogę tego twojego Paulka łyknąć jak szorka espresso. Ty nie widzisz, jak on ci fest przaje. Jest tyle lot z tobą i zakochany, co by głupi. Może rekt. Ale ja pamiętam, jak on latał za tobą w liceum. Łaził za tobą, zaglądał, żeś jest. A ja za nim zaglądała, bo on mi się od pierwszej klasy tak podobał, że aż mnie w brzuchu bolało. I no ja nie była nigdy taką seksbombą jak ty, Zuzka. No przeca ja wiem, jak to było. Ale Ula, on miał wtedy 18 lat. A wiesz, jakie są synki w tym wieku? Stykłożek miała w jednym miejscu więcej, w drugim menu, kudły do pasa, ślipia wielki, niebieski, krótki kiecki, nogi po pachy, jak to prawią. Jakby chciała, to każdy by był mój. A teraz przypomnij się, czy jo jakiegoś z tych synków się wybrała? No? O twojego Paulka na pewno nie. No, to było dawno, ale jak teraz tak prawisz, to się przypominam. Ty z nimi zawsze stoła, fanzuliła głupoty, śmiała się, ale no ja z żadnym żeś nie łaziła. My nawet gadały w naszej klasie, że ty wszystkich w łebach zawrócisz, a może szaca w technikum albo już jakiegoś starszego studenta. No teraz ty prawisz rozumnie i korzystasz z szarych komórek. Ej, ty mnie nie obrażaj. Ula, teraz ci coś muszę powiedzieć. Ja? Mhm. Ja nie miała żadnego synka ani w naszej szkole, ani w innej. Nie miała, bo ja wola baby. Ula z wrażenia zjadł swoje ogórki. Bina szósto. Ula z Paulkiem siedzą razem na tarasie. Ula udowo rzeczyto, a Paulek widzi, że ona udowo. Ale siedzi cicho. No Godej! No ale co ty ode mnie chcesz? No Godej, co się stało w tym szpanu? Bo jak ino przyszłaś, to nazor to jest jakoś taką, no nie wiem, dziwną. No co ty padasz? Przecież że ja normalną. Ja, dziecki widza. Zomcie tyle lat, że widza. Godej. Byłaś na masażu u Romana. Jak on ci coś tak... I to tam leca. Jo mu te szłapy życie powiedział. Roman. Nie. No co? No toż Godej? Bo przecież jo tak dłużej nie wysiedza. Powadziłaś się z Zuzą, ja? Co ty tu nie możesz? Przecież ona nawet na mnie nie wejrzała ani we szkole, ani tutaj. Czemu ty jej tak nie lubisz? Nie powadziła. No naprawdę w tym spa było pięknie. Pogodały jak wiesz, baba z babą. Ja. I wiesz co? Ja już nie jest Unia zazdrosna. Łaż mi belga śleciała ze serca.
My sam jeszcze będziemy te poradni, Zuza tyś, to byłoby fest słabe, jakbyście nie gadały ze sobą, nie? Ja. A może się przyjdziemy na szpacer? No. Bade, jak dzisiaj Klara świeci. Pójdziemy na lody. Na te niskokaloryczne bez cukru, prawda? Ja, tak jak prawisz. Bina 7. Ula i Zuza siedzą w kafeju. Na stole wielkie lody ze szlagzaną. Wiesz, nie być zło, co ja tak gibko uciekła z tego spa, ale ja chyba była w szoku, żeś ty zrobiła ten coming out, jak to się go do teroski. No przeca wiem, ale musiała ci to powiedzieć, bo że wiedziała, że masz nos spuszczony i że się zazdrosną o tego swojego Paulka. A to niepotrzebnie. Nie chciała ci popsuć tej waszej rajzy poślubnej. Może rekt, nieby to durś żaru. Ja myślała, że jak Paulek cię ujrzał, to on mnie ciepnie i poleci za tobą. No wiem. A on ci fest przaje i to widać. Ale muszę ci coś jeszcze powiedzieć. Ja? Już wiesz, że mi się żaden synek w liceum nie podobał. To byli moje kamraty i tyle. A wiesz, kto mi się podobał? No? Gody. No przeca ty. Jak ja cię ujrzała na pierwszym apelu w tej białej bluzce z falbanką, granatowej kiecce i kucyku, to mnie choby pierun szczylał. Nawet nie pierun, ino amor. I przez te wszystkie lata bołach tamka i ty. Nawet na tych kółkach, co wiersze go dali i na tym plastycznym. A przeca jo ani do połymów, ani do malowania nie jest stworzoną. Ale, że jo? Ty, Ula, ty byłaś moją licealną miłością, ale bolało, minęło. Wiem, żeś cię zaskoczyła, ale prawda jest najważniejsza. I co, teroski? Nic. Pojadziemy do domu. Zaprosimy się do znajomych na fejsie i szluz. Ty nie będziesz ze mną, bo przejesz Paulkowi. A ja się dom rada, jak zawsze ty. Cieszę się, że już wiesz. Jo tyż. Jestem w szoku i muszę jeszcze o tym pomyśleć, wiesz? A teraz chodź, idziemy już. Mój Paulek czeka. Koniec.